Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Assam laga Golaghat police khan pra tu hoile Sivasagar district laga Sivasagar police khan logote mili kena ekta hoile collaboration operation kuri kena tu hoile Halu Wating laga jaga te hoile drug peddling laga opor te khobor pa hoise. Tai khan pra operation shuru kuri kena charta peddlers khan ke hoile 581.6 grams heroin tu kuntu hoile 49 soap boxes laga bhitor te thakise. Etu hoile tai khan laga duita gari pra tu hoile seize kuribole parise koina bi janibole pai ase. Etu mamla opor te hoile Golaghat police khan pra tu etu charta accused khan ke hoile arrest kuri kena tai khan laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile press release ekta di kena etu koise ki manu khan sob laga blessing pra tu hoile tai laga opor te eku corruption laga charge nai koina koise. Mane alag ministers khan laga opor te hoile iman dangor dangor puisa kha laga, corruption laga, bribe laga, etu khan la bishi charges ase, kintu hoile tai laga opor te olop bi charge nai koina Prime Minister Narendra Modi pra koise. Yate Prime Minister Narendra Modi pra etu bi koise ki tai pra tu hoile 1 taka puisa bi corruption laga charges opor te tai laga opor te nai. Tai laga hoile tenure tu kuntu 15 years laga hoile juntu te tai pra Gujarat laga Chief Minister bi thakise. Etu homoi pra shuru kuri na center hoile Prime Minister laga post pa piche bi tai laga opor te hoile 1 taka puisa laga bi eneka corruption laga charges nai koina bi koise. Tai pra koi na thaka hisab te hoile country te hoile tai pra tu Chief Minister aru Prime Minister laga juntu ekta responsible ekta post ase, 25 saal tak kuri kena ase. Aru etu opor te hoile tai pra 1 taka bi, mane tai pra Hindi pra koina thaka tu hoile, "Modi par ek paise ka ghotala ka aarop nahi laga." Mane tai laga opor te hoile 1 taka puisa la bi corruption laga charges nai koina bi tai pra koise. Aru etu hoile sob manu khan ke tai khan pra koise ki sob manu khan laga blessing nimite tai pra etu ekta juntu hoile allegation ase corruption laga, etu tu pa nai koina koise. Tai pra koina thaka hisab te hoile Modi tu pleasure nimite nohoile bi puisa khan nohoile bi khushi pabole nimite janam wala nohoi, kintu tai pra ekta mission loi kena ahi ase koina bi tai pra koise. Tai pra etu bi koise ki tai pra Prime Minister hua piche hoile kuntu 500 saal pra bi purna tu hoile Ayodhya te Ram Mandir laga construction laga hisab te hoile etu tu bishi biya pra kam hoi thakise. Etu tu hoile tai pra hi mane shuru kuri kena etu kam ke tai pra Ayodhya temple ke hoile etu ke bhal pra tahan kam kuri kena Ram Mandir tu shuru kurise koina koa ase. Aru etu opor te khali eman ekla nohoi kena Article 370 kuntu hoile Jammu and Kashmir te thaka tu hoile etu ke abrogate kura bi tai khan hi ase koina bi tai pra koise. Aru terrorism, Naxalism etu khan sob bi hoile tai khan pra etia tu ekdam last breath lui ase koina bi tai pra koise. Etu hoile kun pra koise koile Prime Minister Narendra Modi laga leadership laga bhitor te hoise koina bi etu tai nijor pra koina thakise. Security forces khan pra Manipur laga hoile hill aru valley district khan te search operation aru area domination tu kurise koina janibole pai ase. Yate tahan pra etu operation kuri thaka homoi te 210 gari khan tu National Highway 37 te aru 403 gari khan tu National Highway 2 te hoile etu gari khan pra tu important saman khan bukhi na birai thakise koina ase. Aru tai khan laga safety nimite hoile strict security measures khan tu security forces khan pra hoile risk thaka laga location te dise. Aru etu opor te hoile tahan pra olop high chances kuntu jaga te risk bishi ase etu jaga te hoile tahan pra security convoy khan bi dise koina koa ase. Yate report laga hisab te hoile Manipur laga alag alag hill aru valley district khan te hoile 129 nakas nohoile bi checkpoints khan tu install kuri kena ase. Kuntu te hoile Manipur police khan pra 160 manu khan ke kun khan pra Manipur te shanti bhangabole koshish kuri thakise etu khan ke tu hoile arrest kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.